basah ya. Gue lihat ada di depan lah. Nyampe Kaiga. Ada di sana. Ayo nyampe. Ray, gue bagi telolet habis ini ya. Ya. Ray, gue bagi dua, Ray. Warna putih kan tombolnya. Kan itu 8 tombol. Iya. Putih warnanya, lihat Ge. Tunggu sini kalian kan jalan. Duduk. Anjir. Lu ke dekat pintu. Coba kalau boleh masuk ya. Masuk dari depan. Masuk Kak. Dari depan. Ntar mundur. Bisa mundur. Yang kata getar. Lu jernih banget sih kerjanya ya. Kalau Aceh kagak. Coba abang tukang bakso ya, mantap ya. Udah nih. Mobil itu ada telurnya? Ada. Itu yang merahnya ada. Warna kuning. Ada 3 telurnya, ada 3. 8 tombol, 8 warna putih. Tukang bakso. Mustika Olida itu. Itu matiin dulu. Gue stopin dulu. Ada satu lagi. Ada lagi. Ada satu lagi loh. Iya ada lagi. Dari belakang. Iya tuh. Anjir. Roy. Jempolin. Om, telolet. Teloletan. Nggak ada. Telolet. Ya, mau jalan.
Di